Ho Jesus nia moris hi'as husi mate, fó hanoin ba sarani sira, maski hasoru problema iha moris ne'e, maibé labele dezesperadu, tau esperansa iha Maromak. Amu Parókia Igreja Estação Missionário Sagrado Coração de Jesus Fahi Nehan, Padre Aníbal da Costa Miranda, hato'o asuntu ne'e iha misa Sábadu Aleluia kalan, tanba ema barak, bainhira hasoru terus no susar, sira bá buka hemu tua, balun to'o tara an. Nune'e ho Na'i Jesus Kristu nia moris husi mate ne'e, fó hanoin ba sarani sira katak, maski hasoru terus no susar, labele triste, no laran-taridu, nafatin tau esperansa iha Maromak. Husi mate, tanba sesta-feira liubá ne'e, Jesus Kristu simu terus to'o mate iha krús. Agora oinsá ho ita? Moris iha mundu mak ita la hanoin ba moris depois de mate, ne'e dezastre ida. Jesus Kristu ho nia moris hi'as husi mate ne'e, hodi fó hametin liután ita-nia fiar iha moris ida aban-bainrua nian. Depois de mate, Jesus Kristu ho nia moris husi mate ne'e, hakarak fó hanoin ba ita katak, maski ita hasoru terus no susar oioin, iha família, ka iha ita-nia dia-a-dia, ita labele bá putus asa, labele stress, labele buka tan hodi bá tara an. Labele dezesperadu. Iha terus no susar laran ne'e, sempre iha naroman ki'ikoan ida hodi lema ita-nia hanoin ne'ebé nakukun. Susar no terus ne'e sei la hela ho ita iha tempu naruk-naruk, lalais de'it. Ita haree kazu bá tara an, kazu hemu droga, depois iha família barak mak labele metin to'o rohan. Tanba haree terus no susar ne'e hanesan rohan husi moris ida-ne'e. Sira labele haree no deskobre naroman ki'ikoan iha susar no terus laran. Tuir loloos, ita tuur, ita liu husi susar no terus ne'e, halo ema tasak liután, metin liután nia fiar. Hasoru problema ki'ikoan, hasoru problema ne'ebé la di'ak, buka tan, hemu droga, ka tara an, i depois buka atu soe malu. Hanoin sira hanesan ne'e, katak ema hanoin nakukun, hanoin ne'ebé la hatudu, la hamutuk ho Maromak. Fiar Kristu moris hi'as, buat ne'ebé labele, Maromak dehan. Portantu, iha misa sábadu kalan ne'e, hetan partisipasaun másimu husi sarani Estasaun Santu Pakalis Ailalek, Santu Agostinho Bubususu, Santu António de Pádua Wairukeho, São João Paulo II Ailabu, no sarani Estasaun Nossa Senhora de Fátima, Hahi nia ria. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.